ข้อที่สอง Now we're going to study the second principle. ทุกคนยังตื่นเต้นอยู่ไหมครับ So you all excited? นะผมไปต่อเลยนะ I will proceed. หลักการของการดำรงอยู่ The principle of existence และการอยู่ร่วมกัน and also living together. สรรพสิ่งดำรงอยู่ได้อย่างไร How the all things exist. และอะไรคือมันเติบโตแล้วก็มันพัฒนาได้อย่างไร And how do they develop and multiply? ทุกอย่างมีหลักการ Everything actually have the principle. พลังชีวิตเริ่มแรกนั้นเนี่ยมาจากสวรรค์ Original life force comes from heaven. พลังที่ทำให้ทุกสิ่งเกิดขึ้นมา The force that make everything create. พลังที่ทำให้ทุกสิ่งดำรงอยู่ได้ And the force that make everything exist. พลังที่ทำให้ทุกสิ่งเติบโตพัฒนาไปสู่ความสมบูรณ์ And the force that make things grow and develop and lead to maturity or completion. เราเรียกว่าพลังงานปฐมภูมิสากล We call this force as universal prime energy. เป็นพลังชีวิตเริ่มแรกที่ทำให้ทุกสิ่งดำรงอยู่ได้ It is the source of force that make everything exist. และเป็นพลังแห่งศักยภาพอันบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้ทุกสรรพสิ่งได้รับมาจากสวรรค์ And it is a potency force that human beings and all things receive from heaven. ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาพร้อมกับพลังชีวิตเริ่มแรกจากสวรรค์ And everything exists from the force that come from heaven. คุณพ่อซันเมงมูนท่านจะบอกว่าทุกคนและทุกสิ่งมีศักยภาพที่จะเติบโตและก็สมบูรณ์ Therefore, Father Moon said, everyone and everything have potential to grow and perfect. อันนี้เป็นความเข้าใจที่สำคัญมากสำหรับคนคนหนึ่ง This is very important understanding of a person. ที่เขาจะพัฒนาตัวเองให้สมบูรณ์ That they can develop and grow themselves to reach perfection. เป็นความเข้าใจที่สำคัญมากสำหรับชายและหญิงทั้งหลาย And it is very important understanding for all men and women to know. เมื่อสร้างครอบครัวด้วยกันเขาต้องเชื่อมั่นในศักยภาพของกันและกัน When they create family together, they need to have the confidence on each one potential. เป็นความเข้าใจที่สำคัญของพ่อแม่ It is a very important understanding of the parents. ที่ต้องเชื่อว่าลูกนั้นมีศักยภาพที่จะเติบโตพัฒนา That they need to believe or have confidence and believe that children can grow and develop themselves. เป็นความเข้าใจที่สำคัญสำหรับครูอาจารย์ And also it is very important understanding for parents and teachers. ที่ต้องส่งเสริมนักเรียนของเขาลูกศิษย์ของเขาให้ประสบความสำเร็จ For teachers to understand and really help and support their students to become successful person. เป็นความเข้าใจที่สำคัญของผู้นำ And also very important understanding for the leaders too. ที่จะส่งเสริมให้คนในชุมชนหรือภายใต้การดูแลของเขา That need to support and help the person who under them. ถ้าเราไม่เชื่อมั่นในศักยภาพอันนี้เราก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้ And if we don't believe in this kind of potential within others, we cannot really help to grow. พ่อแม่บางคนไม่เชื่อมั่นในตัวลูก Some parents don't believe in children potential or don't have the confidence within the children. พ่อแม่บางคนทำสิ่งที่ผิดพลาดเพราะเขาไม่เชื่อมั่นในตัวลูก And some parents make a mistake because didn't have that kind of confidence or belief in the children. สามีบางคนไม่เชื่อมั่นในภรรยา And some husband didn't believe in the wife. ภรรยาบางคนไม่เชื่อมั่นในสามี And some wife didn't believe or didn't have confidence in her husband. ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจหลักการอันนี้เราสามารถที่จะส่งเสริมซึ่งกันและกันได้ So for us to understand this kind of concept, very important that we can really support and help each other. เด็กเล็กๆคนหนึ่งสามารถเติบโตพัฒนาแล้วก็ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ Even small children can even grow and become very successful greatly. และความเข้าใจที่สำคัญต่อมาก็คือว่าแม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีพลังและศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ And another understanding is that even though each existence has a great potential and force, แต่ไม่มีอะไรที่สามารถดำรงอยู่พัฒนาแล้วก็ดำรงอยู่พัฒนาแล้วก็ทวีคูณได้ด้วยตัวของมันเอง But very interestingly, nothing can exist, develop and multiply by itself alone. ดูภาพนี้ตามนะครับ Let's look at this diagram. ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นได้รับพลังจากสวรรค์ Every existence receive force or power from มีศัก heaven. ยภาพ
they have the potential แต่ไม่สามารถที่จะดำรงอยู่พัฒนาเติบโตแล้วก็พัฒนาได้ but cannot exist and multiply and grow ด้วยตัวเอง develop by itself เป็นไปไม่ได้ impossible to be like that ดังนั้นเนี่ยนะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะเติบโตจะพัฒนาได้เนี่ยจะต้องได้รับพลังที่เรียกว่าการให้และการรับ everything can grow and develop through the give and take reaction เมื่อมีความสัมพันธ์กับสิ่งอื่น when there is a relationship between that self and the other จึงจะสามารถทำให้เกิดพลังอย่างหนึ่งขึ้นมา and then can create another energyนะเราเรียกว่าพลังของการให้และการรับ can create an energy we call the energy of give and take พลังนี้ยิ่งใหญ่มาก this energy so great ทำให้นะดำรงอยู่ได้ทำให้พัฒนาแล้วก็ทวีคูณได้ can make things exist and develop and multiply คนเราอยู่คนเดียวได้ไหมครับ can we be alone ได้หรือไม่ได้ can we be alone นะเราต้องการเพื่อนใช่ไหมครับ we need a friend right เราต้องการพี่น้องใช่ไหมครับ we need brother and sister right นะผู้ชายต้องการผู้หญิงใช่ไหมครับ and men want woman right ผู้หญิงต้องการผู้ชายใช่ไหม and ครับ also women want men ทุกคนต้องการคู่ we need a partner เพราะไม่มีใครสามารถอยู่คนเดียวได้ because no one can exist alone เช่นเดียวกันไม่มีอะไรสามารถดำรงอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองได้ and as well as other things other creation cannot exist alone too สรรพสิ่งทั้งหลายดำรงอยู่พัฒนาแล้วก็ทวีคูณได้โดยการให้และการรับ all things can exist develop and multiply through the relationship เราเห็นสิ่งเหล่านี้ในธรรมชาติอย่างชัดเจน to the relationship of give and receive we can see this in nature very clear ไม่มีอะไรที่มันอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองเลย nothing can exist by itself alone และก็ไม่มีอะไรอยู่เพื่อตัวเองด้วย and also nothing exists for the sake of itself also ทุกสิ่งต้องอาศัยสิ่งอื่นเพื่อดำรงอยู่ everything need to depend on other things in order to exist แล้วก็ดำรงอยู่เพื่อสิ่งอื่นด้วย and also exist for the sake of other things too มนุษย์เราเช่นเดียวกันครับดำรงอยู่ได้ด้วยความสัมพันธ์ของการให้และการรับในรูปแบบที่มากมายหลากหลาย human being as well as other creation we can exist by the give and take in so many various kind of aspects ในจิตใจคนปกติจิตใจร่างกายต้องรวมเป็นหนึ่งกัน within one person mind and body need to have give and take and unite togetherในครอบครัวสามีภรรยามีการให้และการรับต่อกัน within the family husband and wife need to have give and take ในครอบครัวใหญ่มีพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายพี่น้อง and big family their relationship between parents and children brother and sister and also grandparents and grandchildren จากครอบครัวเราออกมาสู่สังคม and from family we come out from the family to the society มีคนพูดมีคนฟังมีครูมีนักเรียน there are a person who speak and someone need to listen and we have also teachers and students อัศจรรย์ที่สุดคือในร่างกายของเรามีการให้และการรับตลอดเวลา and most amazing thing is that inside our body there is give and take action or relationship that happen all the time ประเด็นสำคัญของการให้และการรับนั้นอยู่ที่ไหนครับ the key point of giving and receiving relationship is where is the main point ศูนย์กลางของการให้และการรับที่มีศูนย์กลางที่สวรรค์จะนำมาซึ่งพลังที่สร้างสรรค์ the main point of give and receive actually give and receive centering on heaven can create great creativity force ถ้าการให้และการรับนั้นมีศูนย์กลางที่สวรรค์หรือความดีงามมันจะเกิดพลังในรูปแบบของเป็นพลังที่สร้างสรรค์ if give and take have the center on heaven or goodness it can create the creativity forceเป็นพลังที่แสดงออกมาในรูปแบบของความดีความกลมกลืนและการสร้างสรรค์ it can express to goodness and harmony and also creative เวลาเราคิดสิ่งที่ดีกับคนอื่น when we think about other we think on good things about other people เวลาเราพูดและทำสิ่งที่ดีกับคนอื่น when we do good things and speak good to other people พลังที่สร้างสรรค์จะเกิดขึ้น the creative force can appearตรงกันข้ามครับถ้าหากว่าการให้และการรับนั้นมีศูนย์กลางที่ความชั่วร้าย but on the other hand if give and receive or give and take centering on evil พลังที่เกิดขึ้นก็จะยิ่งใหญ่เหมือนกัน the force that created also so great as well แต่เป็นรูปแบบที่ตรงข้าม but in the opposite form
เป็นความชั่วความขัดแย้งแล้วก็การทำลายล้าง It will be evil and conflict and destruction. ยกตัวอย่างง่ายๆเราคิดสิ่งที่ไม่ดีกับคนอื่น Simply say is that when we think bad thing or think not so good toward other people, ยิ่งสิ่งที่ไม่ดีนั้นเราพูดออกไป the more bad thing that we say out, นะความขัดแย้งเกิดขึ้นทันทีด้วย the conflict can even immediately occur. และดีไม่ดีกลายเป็นโดนทำลายด้วย And sometimes very bad, and then you can even get hurt or attacked by the opposite side. เคยโดนทำร้ายจากคำพูดของคนอื่นไหมครับ Have you ever be beaten or hurt by other people when you say something bad? แล้วเคยทำลายคนอื่นด้วยคำพูดไหมครับ Or have you ever hurt other people by your bad words? เป็นพลังอำนาจที่รุนแรง It is also a very great force. ข้อสรุปก็คือหลักการของการดำรงอยู่หลักการของการดำรงอยู่ร่วมกันเพื่อการพัฒนาและการสร้างสรรค์ The summary in this content on principle of living together for the development and creativity. ข้อที่หนึ่งก็คือการให้มาก่อนการรับ Is number one, give first before receiving. ประการที่สองประธานและกรรมดำรงอยู่เพื่อกันและกัน Number two, subject and object partner exist for each other. ประการที่สามหลักการแห่งสวรรค์ก็คือทุกสิ่งและทุกคนจะต้องมีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่น Number three, the heavenly principle is everything and everyone need to live for the sake of others. ความปัญหาทั้งหลายที่เกิดขึ้นในชีวิตในครอบครัวในชุมชนสังคมเพราะว่าดำเนินชีวิตผิดพลาดจากหลักการอันนี้ The problem that occurred in individual, family, society, and nation came from the misuse of this principle. ดูง่ายๆเลยในครอบครัว Simply, we can observe in the family. พ่อแม่เนี่ยนะก็เรียกร้องจากลูก Parents asking something from children. พ่อแม่เรียกร้องการติดตามการเชื่อฟังจากลูก And demand from children that they need to follow and obey parents. ลูกก็เรียกร้องการตามใจจากพ่อแม่ And also children demand something from parents, like they need to give something to the children. สามีเรียกร้องความซื่อสัตย์จากภรรยา And also husband ask for the what to call that fidelity from the wife. ภรรยาเรียกร้องการเอาอกเอาใจจากสามี And also wife asking for how to say care from the husband. พี่น้องก็เรียกร้องจากกันและกัน And children also asking something from each other. เมื่อดำเนินชีวิตตรงข้ามกับหลักการของการให้และการรับนะครับ When we live our life opposite from the principle of give and take. ก็จะนำมาซึ่งความขัดแย้ง And then we bring about the conflicts. ดังนั้นเนี่ยหลักการของสวรรค์ก็คือทุกสิ่งและทุกคนเนี่ยมีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่น So heavenly principle is that everything and everyone live for the sake of others. เป็นหลักการเริ่มแรก It is the original principle. พ่อแม่มีชีวิตเพื่อลูก Parents live for the sake of children. ลูกก็มีชีวิตเพื่อพ่อแม่โด And ยธรรมชาติ children naturally live for the sake of parents. สามีมีชีวิตเพื่อภรรยา Husband live for the wife. ภรรยามีชีวิตเพื่อสามี And wife live for the sake of husband. พี่น้องมีชีวิตเพื่อกันและกัน And children, brother and sister live for the sake of each other. และเราก็มีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่น And then we live for the sake of others. ในช่วงพักนะครับผมมีกิจกรรม group sharing I want to have the group sharing. ทุกคนรู้สึกสนุกไหมครับเนี่ย Are you having fun? ในช่วงพักนะครับขอให้ทำกิจกรรมกลุ่มไปด้วย During the break time, can you do this activity, the group activities together? เป็นกลุ่มแชร์ลิงให้เราได้แบ่งปันกัน It is a group sharing that you can share among your group members. ในการทำกิจกรรมโฮมกรุ๊ปในชุมชนครอบครัวละพร When you do home group activities in the area of Heavenly Father Messiah or among the blessed family in the area. กิจกรรมกลุ่มแชร์ลิงพวกนี้จะมีประโยชน์มาก This kind of group sharing very helpful. และถ้าเราลงพื้นที่จริงๆเราจะพบว่าชาวบ้านเนี่ยนะครับเขาชอบทำกิจกรรมกลุ่มมากกว่าฟัง And actually when you go to the field, you meet with the people in the field. They like actually do activities more than just listening. ใช่ครับดังนั้นเราต้องบรรยายให้น้อยแล้วก็ให้เขามีกิจกรรมกลุ่มที่สนุกสนานแล้วก็ได้ข้อคิดมาก
And we need to give not so much lectures, but you need to let them experience activities, and they can get lessons from the activities. อันนี้เป็นกิจกรรมอันหนึ่งที่คนในชุมชนในพื้นที่เนี่ยเขาจะชอบมาก This is one of the activities that people in the community they really love. ในช่วงพักนี้ให้ลองทำกิจกรรมนี้ดูครับ So during the break, please do this activity. My Family Tree This is about my family tree. ทำง่ายๆในกระดาษก็ได้นะครับ Very simple. You can do it in the paper. ทำเป็นแผนภาพ My Family Tree แบบนี้ You make like my family tree like this. ถ้าไม่เข้าใจให้ถามได้นะครับ If you don't understand, you can ask. เขียนง่ายๆแบบนี้วงกลมตรงกลางนี้ให้เขียนชื่อเรา The circle in the middle, we can write down your name. เช่นผมเขียนชื่อผมตรงนี้วรากร For example, myself, I write down my name here, Baragon. ถ้าพี่ก้อยก็เขียนชื่อตัวเองตรงนี้ว่าก้อย Or P Goy or P Manira, I can write down my name, Manira or Goy. นี่คือชื่อเรากับคู่เรานั่นเอง This is the name of us and also our spouse. นี่เป็นพี่ชายน้องชาย And the right side, brother and elder brother and elder younger brothers. No, left side. ด้านนี้นะครับพี่ชายน้องชายของเรา The left side, brothers can be elder or younger brothers. ด้านนี้พี่สาวน้องสาว For the right side of us are elder and younger sisters. เขียนชื่อคุณพ่อลงไป And here is the position of the father. You can write down your father's name. เขียนชื่อคุณแม่ And write down your mother's name. เขียนชื่อคุณปู่ The grandfather on the father's side. คุณย่าคุณตาคุณยาย Grandmother on the father's side and the grandparents on the mother's side on the right side. เขียนชื่อคุณทวด And also the great grandparents. เขียนให้มากที่สุดเท่าที่จะจำได้ You can write as much as possible that you can remember. ด้านบนเป็นลูกชายลูกสาว For above are the name of your children. นี่เป็นประการแรก This is the first thing. ประการที่สองก็คือให้เรานึกถึงชื่อทั้งหลายที่เราเขียนลงไปเนี่ยทักหนึ่งคนที่เรารู้สึกว่ามีเรื่องที่เรารู้สึกอยากขอบคุณเขามาก And when we think about this, secondly, we can choose a person among the people who write down the name and think about one person that we มีเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกอยากขอบคุณเขามากๆ And we think about the person that we have one thing that we really want to express our gratitude to the person. นึกถึงสักคนหนึ่งในชื่อทั้งหลายที่เราเขียนเนี่ย Among the name list that we wrote down, and then we can think about one person, pick up one person that who we really want to express our gratitude toward the person. เป็นเรื่องที่เราต้องขอบคุณให้ได้ในชีวิตนี้ And there is something that we need to really express our gratitude in our lifetime to this person. ถ้ายังไม่ได้ขอบคุณเรื่องนี้ตายไม่ได้ว่างั้น And if you don't have chance to express that gratitude, you cannot die that much. นะในคนในชุมชนเนี่ยเขาจะชอบเล่าเรื่องนี้มากเลยแล้วบางคนเนี่ยมีเรื่องหลายเรื่องมากที่อยากจะขอบคุณ And within the community, actually, when come to this point, many people want to really share about the person they really want to express their gratitude. เราลองทำกิจกรรมกลุ่มนี้ในกลุ่มของเราดูในช่วงพักนะครับ Let's do this activity during the break time in your group. แล้วพบกันอีกครั้งหนึ่ง And see you again. ขอบคุณครับ Thank you very much.